Hujan deras disertai angin kencang menerjang wilayah Caruban, Kabupaten Madiun, Jawa Timur, mengakibatkan puluhan pohon tumbang. Puluhan pohon tumbang itu terjadi khususnya di sepanjang Jalan Madiun menuju Surabaya. Sejumlah kios milik pedagang kaki lima juga hancur diterjang angin. Bahkan atap plafon stasiun Caruban dan hall ruang tunggu penumpang di stasiun tersebut ambrol. Untuk mengantisipasi kemacetan, sejumlah warga dibantu relawan BPBD berjibaku, memotong dan meminggirkan batang pohon yang menutupi badan jalan. Hujan dengan angin yang sangat kencang, dan itu dampaknya kepada salah satu stasiun kami di Caruban. Itu air mengalir di atas plafon sehingga plafon ambrol di lokasi zona 2 atau ruang tunggu penumpang sebelum masuk ke kereta api. Tetapi pada prinsipnya yang terdampak itu memang hanya zona 2, sedangkan ruang pelayanan perjalanan kereta api kita bisa dibilang sangat aman karena kita mempunyai cadangan atau backup dari supply.